skal. Það fór eitt bjóð. Halló, ég hérna líka. Ég ætla að fá eitt bjóð. Það eru til að afgreiða með eitt bjóð. Ha? Lítinn bjóð. Jesus Christ, menn, þetta haldið ég verið ósýnlega eða hvað? Gizmo, er þið að tekka á hvort einhver hefur á mýga utan í rafmastörfuna? Vá, ertu bara búinn úr glasinu? Alla mér bara að drekka út í kvöld. Jesus, það er eins og sé verið að drekka í gegnum.